Malɛ, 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 biba, malɛ, malɛ. Mi ti guam mi ti thin. Weri SPLA-IO biba. Gɔrɛ SPLA-IO biba kɛ buɔ malɛ cɛ in dial nir kä cɛ luny jɔk kɛ tɛth luɔc kɛ celebration mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi lar ɛ kɔn dial kɔn ni tin dial kɔn ni cual kɛ. Ni tin kɔn kua party nɛ mɛ. Ala party nɛ mɛ. Ala party mɛ tekɛ bi mɛ ni dial kɔn kua jɛ. Ni dial kɔn kua jɛ guɔr kä ni dial kɔn tin la ci cual kɛ rɔɔd ni ji̱ biba. Bia rar yɛn dial kä bia liŋ ama gɔaa mɛ ci tuɔɔk. Go̱o̱rɛ jɛ wä yɛn diaal bia raar kä bia liŋ ama gɔaa mɛ ci tuɔɔk. Ma kui̱ luɛth cunɛ rir kɛ da̱ŋ 91. Ma kui̱ luɛth kɔn cɛ rir kɛ da̱ŋ 91. Cɛ yɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ ba raar kɛ kui̱ lär tɛth kä luaac. Lar a biba lar a jɛ tɛth luaac gua̱thni diaal kɔn tɔ kɔn tin kɔn ni tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cual a rɔɔdun kä bia raar ni diaal kɔn ca nɛɛkiɛn ca kä näk ɛ kumɛ mi jiääk yɛn diaal bia raar kä puɔyɛ merkun kä jiɔk Kuoth Nhial, aleluya. Mi no̱ŋ raar, mi no̱ŋ raar, thilɛ news no̱ŋ raar. Mi no̱ŋ raar, ɛ min ci tuɔɔk kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ca thuɔ̱k ca ŋa̱c. Ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ kui̱ kä ɣöö ca thuɔ̱k ca ŋa̱c. Ca mi näk yɛ, yɛ naath. Ni kɛ 2013, mänɛ mɛ cärɛ kɛn täämɛ, jɛn ca ŋa̱c. Ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ riet kä ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kumɛ min cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛ jɛn kumɛ Jinubä Sudan. Ɛ jɛn kumɛ Jinubä Sudan mi luni wä credit ɛn nani cɔal kɛ ɣöö jɛn wec mi ci cop kä ci tekɛ mal ca käm SPLA-IO. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛy diaal kɔn ca nä ca diaal kɔn ca nä kɛ näk jiäk nan ɛ kumɛ mëëdan ɛ cɔl rɔɔdɛ ɛ kumɛ wec. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn nɛy tëë diaal ɛ kɔn rɔl rɔɔdiɛn kɛ nɛy ti wäŋni kɛn lɛ ɣöö kɛn diaal pua̱nykiɛn kɛ ji̱ mi̱eth. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal today cikɛ riet. Kä ca kɔn la lär cäŋ ɛ walɛ mɛ dee 27 kä kɔn kɔn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ kɔn Jinubin diaal. Ɛ cäŋ tɛth kä luaac kä kɔn. Kɛ ɣöö ca jɛ lar tëëkɛ riet kɛl mi ca lar ɛ wut la lar ɛ jɛ gɔaa cɛ wee nɛnɛ cɛ wee thuɔ̱ɔ̱l la nuɔ̱nɛ. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱l la nuɔ̱nɛ lakin kac la dhökɛ. Ci kac cɛ dhök kɛ run diaal kä ci lia̱a̱ cɛ ben kä today ci gua̱a̱th cɛ ben diɛɛw ɛ jɛn tämɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ Bul. Kɛnɛ Bul Ciɔl Gɛ̈ɛ̈ ka Gulgula. Wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ Bul Ciɔl Gɛ̈ɛ̈ ka Gulgula. Kɛ ɣöö jɛn min ca lat ɛnɛ kɔn a jɛn la yɛn a liŋ a ɣöö ji̱ raan mi ca ji̱ ŋi̱eec mi lɛ di duɔ̱ɔ̱r mi ca ji̱ ŋi̱eec thi̱n. Jɛn puɔ̱nydɛ la lɛ di jɛ kɛ päl piny. Kumɛ SPLA-IO cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Kä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ bä raar kä ca lar today ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ŋa̱c ɣöö jɛn kumɛ. Ca wee caap diaal kɔn la caap Jinubä Sudan. Ciɛ caap dhɔaar mi cɔal kɛ Jɔŋlei nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Mi ca kumɛ min cɔal kɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi ca nɛn ɛ kɛ la barkɛ rɔ. Barkɛ rɔ̱diɛn kɛny kɛ dɔɔr kɛ ɣöö kɛn na̱k kɛ kɛ. Kä kumɛ SPLA-IO jälɛ kɛɛl kɛ cam ni ɣöö jɛn cɛ jɔy ɣöö jɛn kumɛ wei. Ciɛ maarä kuɛ na ma lamɛ nɛn yɛn nɛy diaal ni kɔn kuɛ kumɛ min cɔal kɛ SPLA-IO kuɛ jɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r. Kuɛ la tɛth lɔc mɛ dee kulɛ ni̱n di. A tɛth lɔc mɛ dee kulɛ ni̱n di kä yɛ. Wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Tëë kɔn tëë jäl kä kɛn pua̱nykiɛn lar kɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö nɛnɛ tëë kɛ duŋ 1991. Mi tɛ̈rkɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ nä. Cukɛ bä raar la nɛy ti ka̱n ŋi̱eec. Lakin ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO ŋu bɛ lɛl. Ca tɛth lɔc mi di̱i̱t ca bɛ nyɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn ca päl piny ca ka̱n. Jäl kɛ kɛɛl kɛ caapkiɛn. A jɛn ɛnan ɛnɛn yɛn ɛn ɛmɛ kä jɛn ɛn go̱o̱r kɛn ɛ kɔn. Yɛn i̱ diaal ɛn kɔn ɛ cɔal kɛ tin kuɛ kumɛ SPLA-IO kuɛ jɛ support gua̱thni diaal kɔn kuɛ ruac thi̱n ciɛ gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A jɛn ɛ liɛp kɛn ɛmɛ nɛ kɔn. Mun ni ɣöö yɛn bia raar yɛn ɛ tin di̱t diaal kɔn ɛ te gul gul kä thil nɛn kɛ warɛgak. Jiɔni yɛ kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n ciɛ kumɛ kä cam ɣɔaa mi la nɛn thuɔ̱k. Cɛ investigation cɛ kɛ ka̱n kä ruac in ca lat ɛ kɛn. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kumɛ SPLA-IO jɛn kumɛ Jinubä Sudan. Mi run ɣöö nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ jɛ ɛ rebel kä guɛy kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee nyuani jɛ ɛ min kua car ɛ kɛn jɛn puɔ̱nydɛ ca wä nyuani jɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Kä kɛn nɛy ti kɔn la naŋ nath tämɛ Jinubä Sudan wec inan te Salva thi̱n. Kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal ka gulgulä. Kɛ ɣöö min guɛy kɛ ca dee lar ciɛ jɛn na min guɛy kɛ dee lar. Ciɛ jɛn ca lar today. Kä nɛy ti kɔn kualɛ lat ɛ jiäk ni kä ca kiɛn nɛy ti kɔn nak kɛ näk in jiääk tin pal kɛ rɔ̱diɛn piny. Kä kɛ nɛy ti kɔn ca kam credit. So reason ɛ jɛn reason ɛ bee kɛ ŋa̱ raar ɣöö lar ɛ yɛn diaal läär. Ruac inan ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kucam wa yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ diööth tin te gulgulä kɔ ca nɛɛkun ca kɛn ɛ ɣöö ci nɛɛkun cikɛ li̱w. Ɛ mi bi mal Jinubä Sudan bɛ nööŋ. Ɛ mi bi mal Jinubä Sudan bɛ nööŋ näk inan ca näk ni naath ɛ kumɛ mi jiääk. Mi känɛ nan kɛ jɛ näk inan cɛ näk ni naath. Näk inan cɛ näk ni naath gua̱n diaal kɔn cɛ naath cɛ kɛ näk thi̱n. Thilɛ mɛ dee jɛ nyuɔth ɣöö kumɛ mi jiääk. So ci nɛy diaal kɔn la nɛy bath kɔn ciɛ nɛy diaal kɔn la ji̱ wi̱i̱n ti gööl cikɛ respond. A kɛl mɛ ci lɔcdä ciɛ jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn guɛy kɛ rɔ̱diɛn kɛ kɛ nɛy ti kɔn tekɛ buɔ̱m cikɛ pëël. Kuɛ la mëë nɛn bɛ yɛn gaat tëë kɔn tëë kuɛ ko̱r kuɛ la tɛɛr ciek kɛ yɛn gaat nuääri diaal tin ca kulɛ bɛ nuɛn waw kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Especially Bul Col Gɛɛ. Gaat Bul ti la commanders diaal tin kɔn la gaat Bul tin ca kuany tin kɔn na̱k kɛ naath ɛ kɛn. Ɛn tämɛ ɛn dɛ riɛk ɛmɛ bɛ pɛn wi̱i̱dun. Ba lar ɛ kɛn ciɛ bɛ bä raar sun kä kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö cikɛ kɔn ti na̱k kɛ kɛ nuääri. A jɛn kuɔth ɛ la̱t kɛ kamä nɛn ti kɔn i̱ cɔal kɛ nuääri kɛnɛ tɛɛt. A jɛn kuɔth ɛ lät wut jäŋ ɛ jɛ ŋäc jɛ gɔaa wä jɛn cikɛ pëël. Kuɔth ɛn ɛ kɛ mëëdan kɛnɛ ti̱ti̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mɛ wä duɔ̱ɔ̱r ɛ ben run ba nɛy kɔ̱kiɛn ba kɛ mat thi̱n. A jɛn gua̱a̱rdɛn ɛmɛ ci benɛ. A jɛn gua̱a̱rdɛn ɛmɛ ci benɛ. Hi Nyawajäk, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t sis, malɛ nyandɛ, malɛ ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Bol Cuani. So ŋän larä ni tɛth lɔaac, ŋän larä ni tɛth lɔaac gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n. Go̱o̱k kɛn ɛ tin diaal ɛ kɔn i̱ ca nä mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ŋa̱c in go̱o̱k kɛn i̱ ca naath i̱ ca kɛn a baŋ kä mi näk naath i̱ ciɛ kumɛ thilɛ mɛ puɔ̱ɔ̱r gɔɔydɛ kɛ jɛ. Ba raar kɛ celebration kä yɛn diaal yɛn ɛ ti naath. Ba raar kɛ celebration. Ala wä jɛn ca ŋa̱c ɣöö kumɛ min jäl kɛ wur mi cɔal kɛ mi jäl kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kumɛ mi ci pëël. Thilɛ kumɛ mi dee caap näk kɛ näk ɛnan. Thilɛ kumɛ mi dee dho̱r caap dee kɛ cua̱th. Kɛl mi ci gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö kɛn mëëdan kän nɛy ti kɔn cɔal kɛ jay ɣöö ka̱n pulus ka̱n ɛ kuëŋ. Okay. Bä yɛ ka̱m warning ɛn ca ka̱m yɛn täämɛ mi luɔt ɣöö ko̱r jathi̱n. Ba nyɔk kɛ mi lar jɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr kɛnɛ ja̱a̱ŋ Dɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö jɛ wä nan cia liŋ mi nan kä Brigade 3 min cia liŋ mi nan. Cuarɛ jɛ guic ɛ ɣöö jɛ ni mi nan kɛ yɛ. Ma tekɛ bitdä ma mi la wa lar yɛ Gäräŋ a tɛny. I̱ ci nɛy kɛ juɔc thilɛ mi cɔal ɛ IO, thilɛ mi cɔal ɛ IO. A kɛn ti tin liɛp kɛ kɛn. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ram mi la cap. Ram mi la cap. Warning nan ca ka̱m yɛ kɛn. Warning nan ca ka̱m yɛ kɛn. Cuarɛ jɛ dui̱r ji̱th. Cuarɛ jɛ dui̱r ji̱th. Jiɔ yɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Duk. A wä ni Boor yɛn nɛy ti kɔn te rɛy duɔ̱p. Yɛn diaal a i̱ ɣöö ja̱a̱ŋ ŋɛɛwdun. Bipä ja̱a̱ŋ ŋɛɛwdun. Thilɛ ram mi ci kɔn nyiec mëëdan kɛ kumɛ mëë jäl kɛ wur mi cɔal kɛ Wur Lony kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ca di̱t mään ca kä na kɛn ca cieŋ ca waŋɛ kɛn ci na rɔ̱diɛn pal piny. Thilɛ ram mi ci nyieny kɛ kɛ. An ba ku tɛr ɛn tämɛ ɛn ko̱r. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci cuɔ̱ŋ cɛ ku jɔɔy. Ca yɛ ka̱m warning mɛ nan ɛ Brigade 3 cɛ jiök ɣöö yɛn wɛy rɔ̱dun ti nɛy kä area. Kä ca yɛ ka̱m ni da̱a̱n di. Ca yɛ ka̱m ni naan diɔ̱k kärɔ̱diɛn. Ni naan diɔ̱k kärɔ̱. Ni naan diɔ̱k kärɔ̱diɛn. Ba raar kɛ jɔw bä kɛ ɣöö nyaa jɛ kɛ mät yɛ. Ɣöö yɛn ca bɛ kɔn a te dup ɛmɔ. Ram a wä cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛnɛn ɛn te thi̱n. I̱ tɛɛkɛ Gäräŋ a tɛny mi ci na cikɛ na. Thilɛ nɛy ti ca thu. Ka na thu. Thilɛ nɛy ti ca thu. A raar rɔɔdɛ woc, a raar rɔɔdɛ mi̱i̱r. Yɛn ca Buɔɔr, a raar rɔɔdɛ woc, kä raar rɔɔdɛ mi̱i̱r. Kä ce̱tkɛ rɔɔdɛ ca lar yɛ mi naan a kɛn. Ɛn ɣöö ram mi ŋäc jɛ gɔaa wä jɛn ɛ cap, mi kän gua̱n wä ko̱o̱r ɛmɔ te rɛy lɔɔkä mɔ. Ɛ kän ɛ di̱t lɔɔkä kän ɛ kä wä nä. Kä kän ɛ dhɔr lɔɔkä kän ɛ cua̱th. Ɛ thok duëël ɛ gɔ̱rä kä a lar ɛ ɣöö thilɛ raan ni mi ci wä ko̱o̱r. Kä wa dhor general ni diaal kɔn ɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Lar ɛ kɛ naath kä nyuɔth ɛ kä kɛ. An latdɛ jɛ. Mi cia jɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi waŋ lɔaac nan ɛ tekɛ gaat te kɔn ɛ ji̱l kɛɛl kɛ dieyni. Bɛ wä dhɔrun. Cuarɛ jɛ guic ɛn ɛmɛ nanɛ ja ka ŋɛɛkdun. Bi ba ja ŋɛɛkdun. Pälɛ ni rɔɔdɛ piny kɔ jɛn ɛ kumɛ wei. Pälɛ ni rɔɔdɛ piny kɔ ŋäc jɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cuɔth thi̱n. Lakin mɛ ci nɛy ti ka̱n ŋi̱eec kulɛ tɛɛ ɣaath ɣaath tɛɛ kɛ kɛ mi di̱i̱t mi cuɔlkɛ. Kä nɛy ti kɔn ni ca nä. Kä nɛy ti kɔn ni ca nä ka̱n Lɔw thu. Lɔw ka̱n kä thu Bor. Lɔw ka̱n kä thu. Lɔw ka̱n kä thu. Mi ca yɛ jiök wä ci Lɔw thuɔ̱ɔ̱ te yɛn buɔl i̱ ca Lɔw thu, Lɔw ka̱n kä thu. Kä ɣöö ca cua̱th dhɔriɛn an cua̱th kɛ ni juaay kä yɛn cia tääth kɛ duel. Yɛn cia tääth kɛ duel ci gua̱a̱th cop. Ci gua̱a̱th cop ɛn biba ɛn gua̱a̱th ɛn an jɛl ɛ thi̱n ɛn täämɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛn an tɛth thi̱n ɛn täämɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Jiök ɛ Makuei Lueth. Lueek ɛ Makuei Lueth cu na ri̱i̱r kɛ da̱a̱ 91. So ŋänɛ jɛn ɛ bek kä ŋä raa lat ni celebration yɛn ɛ kä diaal kɔn lɛ yɛn a guur kä lɛ yɛn a guic gua̱a̱th ɛmɛ cia ɣöp cia loos gua̱thni diaal liŋ ni ɣöö ɣa̱c ɣöö la tumɛ na duɔ̱ɔ̱r. Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bi luäŋ. Thilɛ kumɛ mi ram mac mi dee kään ci duɔ̱ɔ̱r ci luäŋ. Thilɛ dee mi ca ŋi̱eec mi dee nɛ kɛ nɛn kɛ nɛn ɛnan. Na̱k kɛ kä dee lɛ kään thilɛ mɛ luäŋ ɛ kɛ lätni. Ŋän la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ kä la ba raar bä i̱ jiö yɛn naath ɣä. Palɛ rɔɔdun piny. Nɛmɛ ma la̱t kä mɛ ɛ gaat kɔn bɛ kɔn thuk puc cä i̱ jiök jɛn bɛ bɛy läŋ kɛ kɔn bɛ kɔn thuk. Kɛ ɣöö go̱r mi cɔal i̱ ɣöö ji̱ raan mi go̱o̱ri ɣöö bi ɣɔw biɛ cɛny. La thuki. Cä i̱ jiök bɛ kɔn thuk, thuk duël ni kɔn cɛ rialikä kɛ ɣöö bikɛ thuk, ciɛ mɛ cɛ Nathɛr cɛ thuk, cɛ Pangak cɛ thuk, cɛ rɛy Lɔɔkä cɛ wä thuk. A thokdɛ. Thilɛ nɛy ti kɔn in cal kɛ dee ni ti kɔn te dɔɔr dee cia ku nɛn ni thaar wec wanɛ mɔ kä Jubɛ. Cikɛ thia̱a̱ŋ thi̱n ka thi̱n. Gakɛ. Dee ɣa̱c ɣöö gakɛ. Ɛ mi te rɛy Lɔɔkä ɛ bääp. Kä thilɛ ko̱r mi cɛ tɛɛr. Kä mëë pälɛ kɛn ti diaal ti pälɛ kɛ kɛ ɣöödi. Guut ni ɛn ɛmɛ. Gua̱n ram mi tekɛ dhieel kä ca la ruac Kuɔth ɛ dhieel cop pekdɛ. Gua̱n ram mi tekɛ dhieel. Ci nɛ kɔn tekɛ dhieel gua̱n ɛn tekɛ thi̱n. Kä today kɔn caap diaal kɔn ca näk. Banɛ tɛth lɔaac. Banɛ jɛ jiɛ. Nɛ kɔn diaal tëë kɔn tëë ca näk kɛ näk ɛ jiäk ɛ pan bakɛ col. Nɛ kɔn diaal tëë pan tëë kɔn tëë ca näk kɛ näk ɛ pan bakɛ col. Kä lätdä ŋa, lätdä nɛy tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ram kɛ bɛɛr Jinub Sudan kɛ wuɔ̱ɔ̱diɛn kɛ thuɔ̱k. Mën ni ɣöö kumɛ SPLA-IO ca prove ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kui̱ caŋ wa jɛn kumɛ ca. Ca prove ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn kumɛ min te caap diaal kutdɛ. Kä ti kɔn ɛ lätdɛ ni kä behavior ni kɛ cɛ nyieeny kɛ naath ɛ la ram mi lɛ ni revenge. Ŋäci jɛ ɣöö jɛn thilɛ jur ti nyieeny kɛ jɛ. Kumɛ SPLA-IO ca wee ŋäci jɛ thilɛ jur ti nyieeny kɛ jɛ. Ŋäci jɛ nyieeny kɛ South Sudan. Ɛ ram mi go̱o̱ri cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ram mi go̱o̱ri ɣöri ɛ ram mi go̱o̱ri ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn ti te rɛy wec bikɛ cieŋ free. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ku ca prove today. Kä jɛn ɛ danɛ näk yɛn kɛ 2013 up to now. Ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ kui̱ kä ɣöödi. Kɛ ɣöö ci thuɔ̱c cɛ jɔɔc. So cäŋ ɛ walɛ mɛ cäŋ tɛth kä lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔn diaal. Ram mi la guic ɛn i̱ ɣän bɛ lɔcdɛ bɛ guic bɛ wee SPLA-IO thilɛ jɛn buɔ̱m nöö bia ku ŋa̱c ɛn tämɛ tɛ buɔ̱m gänh diaal kɔn tɛ thi̱n. Bä rɔ ku jiɛc ɛn tämɛ kɛɛliw. Bä rɔ jiɛc kɛɛliw. Ɛn ba ko̱r cuŋä ku tɛɛr. IO viva. Thank you so much. Ala wä live thilɛ problem, thilɛ riɛk. Ala wä jɛ la tɛk kɛ gua̱a̱th kɛ bi na bikɛ lɛ kuɛ nɛy ti kɔn la viewers bikɛ lɛ kuɛ. Brother Boss ci wä gal ɛ tɛk kɛ ŋa̱t kä. Ɛ wä ki̱t ɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ jiɛn ɛnɛ kɔn. Cɛ kɛ jiɛ la wä cɛ kɛ ŋa̱ gua̱a̱th mi tekɛ länɛ ti kiɛn ɛ kɔ̱kiɛn ba wä jiɛn ɛ walɛ. So ŋän ba raar kɛ jiɛ wä kɔn diaal Division 20 biba. Gua̱a̱th ni diaal kɔn ti thi̱n la rɛ biba. Mi runi wä ŋän mi tɛth lɔcdä dɔ̱ŋ wä ca cuɔ̱ŋ nɛn ti la caap nɛy tin kɔn ca na baŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛy ti kɔn na kä baŋ kä run ca cuɔ̱ŋdiɛn ca ŋa̱c. Ɛ jɛn kɛn tɛth lɔcdä kä jɛ kä jɛn bä ca wä ŋi̱i̱ni jɛ ɣöö ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl rebel. Ɛn group nan kualɛ cɔl rebel ɛ jɛn group ca kulɛ ŋa̱c wä jɛn ɛ jɛn kumɛ caap. An ca warning ɛmɛ ca kulɛ ka̱m ca bi kɔn te rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Kan ko̱r kan kɔn tɛr i̱ wan ko̱r kan tɛr. La lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ a gɔɔ ko̱r kan tɛr ŋän buɔ̱dɛ ruac kɛ 24/7. Kä ŋa̱c ɛmɛ wi̱i̱ kɛɛliw cɛ yɛ kui̱c. Ŋa̱c ɛmɛ wi̱i̱ kɛɛliw cɛ yɛ kui̱c. Lakin ko̱ cia tekɛ patient. Kä cia lɔcdun. Cia dɔ̱ŋ ko̱ bi thuɔ̱ɔ̱p ɛ ben guäthdɛ. Ɛmɛ jɔam ɛn tämɛ. Bi Kuoth puɔ̱nydɛ min an ɛ ci thuɔ̱ɔ̱c ciɛ jak kɔ cɛ ben kä tɛɛbuɔt bɛ yɛ ku luɔ̱ɔ̱n tämɛ. Bɛ kua ko̱r mä gɔaa kɔ jɛn ba ca ŋäc ji̱ wec muɔ̱n ɛ ɣöö nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti go̱r kä jɛ ɣöö jɛn dee kumɛ diɛn dee cɛny. Ci nɛy diaal ci kɛn kac lɔrä ku lar ca thuɔ̱ɔ̱c ca ku lat. Guamɛ copɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ciɛ cop nɛy ti nyuan. Wä ki̱t ɛmɛ canɛ copɛ ciɛ cop nɛy, copɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ciɛ cop nɛy ti nyuan. So ci dhielun cɛ pek dee cɛ cop nɛy ti naath. Ci dhielun cɛ pek dee cɛ cop. Kä nɛy diaal ɛ kɔn ci li̱w ba kɛ pek. Nɛy diaal ɛ kɔn ci li̱w, nɛy diaal ɛ kɔn ci li̱w ba kɛ col ɛ kɛ nɛy ti kɔn ca kɛ na. Gäräŋ tɛny ciɛ ku Gäräŋ a tɛny. Ala ɣalɛ nöŋ kɛn luaak. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ɛn ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n kɛ today. Thilɛ victory mi ca ka̱m kɛ ca nyuɔ̱ɔ̱n jɛ naath ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti naath nath. Ca caap ca känä thilɛ mɛ päär gɔɔydɛ kɛ jɛ ciɛ maari. Thilɛ mɛ päär gɔɔydɛ kɛ jɛ. A bi Bol Brown bä raa lar a jɛ ti ɣɔw kɛ ɣöö nɛy ti mi̱eth ti wa na gua̱a̱ mi̱eth. Cɔɔl a wec gua̱n i̱ mi̱eth. Kä lar a jɛ nɛy ti kɔn i̱ cikɛ naath ɛ AI. Ci AI cɛ bä raar ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri AI ŋa̱c. Ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ci Kuoth yɛ ku luɛŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn i̱ cia wä kɔr dirä. Jɛ man i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci ku jɔɔc yɔ ala ɣöö jɔw anan a lat kɛn ɛ ti mbo̱o̱r. Ɛ AI ŋut ɛ AI Bol Brown kɛ ɣöö ji̱ liŋ thok kawayni ti ro̱l kawayni. Ŋut ɛ AI. So thuɔ̱k cɛ ben cɛ pɛn guäthdɛ. An ci gua̱a̱th ku cop kɛ kui̱ kɛ bi ba bɛ ku respond. Rɛy wec kä Jubɛ tämɛ tɛ wany wany ala ɣöö kɛn go̱r kɛ ni gɔ̱th ti kɔn ca yio̱w tet kä piny thi̱n ala ɣöö kɛn go̱r kɛ ɣöö dee rɔ̱diɛn bar. Ala ɣöö tämɛ ka luelä ɛ bo̱r ɣɛɛ inɛ mɛ ciɛ rɛw da̱r yɛ Barkadhali, a Barkadhali lar ɛ yɛn tɛkɛ duun 1991 mɛ ba col. Ɛn puɔ̱nydɛ mi te tɔ̱ɔ̱c yɛ mi kua ciötdɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛn thil mi laarɛ ci rɛw pɛn wi̱i̱ nyaadɛ. Ci riɛk cɛ pɛn wi̱i̱ nyaadɛ. Nyaadɛ min go̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɔm gua̱n bɛ naŋ bɛ gua̱n lät kä kuu. Ci riɛk cɛ pɛn wi̱i̱dɛ. Kɛn diaal ja ɣi̱eer kɛnä kɛ ɣöö kɛn la kɛn a guiy pɛlkɛ. Ja pɛn kamä nɛn ti kɔn cɔal kɛ Bar Kadhal inɛ kɛnɛ Bor. Bi jiäkdɛ ba lä kä Nuäär weu. Jiäkdɛ ba ba lä kä Nuäär weu. Tiɛmä ni Nuäär weu. Nɛy ti kɔn ca dhɔriɛn ca kɔakɛn. Nɛy ti kɔn la bä raar raar bɛ celebration la̱t kɛ ɣöö jɛn ci gat jäŋä. Cɛ ciek Nuäärä cɛ nä. Nɛy ti ca dɔɔŋkiɛn la kuthkiɛn. Ca kɛ nä. Nɛy ti ca kɛ waŋ mäni nyin culture kädiɛn. Wa kä wä ri̱t ɛ cɛytani ti jäl kɛ göök. Ti ba na kulɛ näk kɛ jɛ. Nɛy tëë kɔn dee jäl kɛ puɔl naŋ jäl kɛ kɛ göök. Cukɛ kulɛ wa kɛn Christian lɔɔkä. Wa kuth lɔɔkä wa kä waŋ ɛ kɛn. Wa na baptize ɛ kɛn wa na nyɔk kɛ la̱k. Kɛ ciöt gaan lɔɔkä. Ti la gaat dhɔaar. Tiɛmɛ ni kɛ ɣöö jɛn kumɛ diɛn jiääk mɛ min ca kɔ ŋa̱c tämɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣöö kumɛ mi jiääk kä ci thuɔ̱k ku pɛn guäthdɛ. Kɛ ɣöö kɛn la bänɛ raar ɔ pua̱nykiɛn kɛn gaat Nuäärä ba kä report ɛ kɛn ɣöö thil ram mi ca nä. Tiɛmɛ ni jɛn tämɛ ɣöö kɛn bikɛ wäni. Tiɛmɛ ni cieŋ gua̱a̱r ni Bol Ciɔl Gɛ̈ɛ̈ tin ca rɔ̱diɛn thɔl rɛy dhar kɛl. Tin ca rɔ̱diɛn thɔl rɛy dhar kɛl. Tin pɛl kɛ Bar Kadhal kɛnɛ Bor ɛn ɣöö Nuääri ti̱ti̱ na̱ŋ nɛ kɛ. Yɛn ɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn yɛn ɛ dee kɔn bia Nuääri ti te rɛy kumɛ Jinub Sudan. Mɔ kɔn kɛ wä tin bia ben la kua̱r. Cua weŋ ɣä ma yanydä jiaydä. Nikɛ wee ca thuɔ̱c ca lar. Tiɛmä ni yiëë lɔ̱ŋ dä. Bɛ ŋuɔ̱t kɛ mɛ bia denied. Bɛ ŋuɔ̱t kɛ mɛ bia gaak. So jɛn nanɛ bɛ kä ŋäraarä mi ciek kɛ ɣöö nɔ min go̱o̱rä ɣöö jɛn bä bä lar yɛ. Kä tɛth lɔaac ba raar kɛ kui̱ celebration nɔ. Kɛ ci gua̱a̱th ɛmɛ cɛ cop. Ɛn cäŋ ci nɛɛkä ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ li̱w today kɛ tëët jäŋä. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ kɛn ba kɛ col. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ kɛn pua̱nykiɛn ba kɛ col. Ba bä lar ɛ tɛth lɔaac. Kɛ nɛy ti kɔn guɛy kɛ rɔɔdiɛn ɛ ɣöö kɛn. Kɛ nɛy ti thilɛ mɛ, thilɛ mɛ jɛ. Ci rɛw di. Tin diaal kɔn gak kɛ kɛn kɛ diaal. Cikɛ pɛn nhiamdiɛn. Tɛt malɛ. Tɛt malɛ. Malɛ malɛ. Malɛ malɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä mɛ ci ben kä puɔ̱ny mi raanɛ. Nyama duɔr cɛ lɛ bɛɛr lɔcdä kɛ min kuëëni mɔ cɛ liɛŋdɛ ca lɛ nhɔk. Go̱rä kä di rɔɔdɛ yuɔr ŋa̱t ɛ kɛn nan di rɔɔdɛ yuɔr patan. Ko ɛŋäni wäär. Kɔcɛ, kɔcɛ lɔŋ a piny kä ŋään, kɔcɛ lɔŋ a piny kä ŋään ni wä thilɛ riɛk ca ŋic. Okay, tɛt mal yɛn, mal yɛn jɔ. Mal lɛ, mal lɛ, mal lɛ yɛn a piny nyama. Kɔn a thin mal nɛ lɔŋ gar mar mal nɛ ni kura. Puɔ̱nydu yop a jɛ nyɛ wee bo̱o̱r cärä thuɔ̱k. Yop a ŋa ni gua gura. I thank God. Lar a kuɔth ya ta lɔ. Jɛn, jɛn, jɛn. Ɣän da muɔr duŋda ŋuan kɔn lɔw. Okay. Ŋän gat köpä mi dap ŋän köpä ni ciaŋ la nhɔk jɛ lɔŋ ɣöö di lɛ ji̱k ji̱ di lɛ ner kɛ jɔw da di ŋä lɛ liŋ di lɛ nen. Tɛ luɔy mi di lɔŋ gar gɛ kä ci luɔy di tɛth kɛ nen di. Guer kɛ ɣän nhiam mɛ jɛn ta̱a̱ dɛn mɔ dharan kɛ kɛn kɔn bi cuŋ thilɛ nɛy ti kɔn bi ba cuŋ ram mi ci kui̱ ni ɣöö ti bɛ yar. Ta̱a̱ naan yar jɛ nɛy ti kɔn. Gaat kɔn kɛn manä kɔn thilɛ riɛw. Banɛ lät bä ɛ bum kɔn. Ɛ wec ci ni bin duel gɔ̱rä ta̱a̱ ka dith ta̱a̱ duel gɔ̱rä. Mɛ ci ni wec cäŋ la lät ni lat dan la lat kɛn i̱ ti ca dhɔr in ca däk. Ci kɔn kɛ ri̱c ni kɔ ci kɛn ni kɔn dɔ̱ŋ diɛ gua̱n ni kɔ kɛn man ni kɔ ŋot kä diɛ gaat kɔ ti kɛn. Thilɛ riɛw. Thilɛ mi kɛlɛ ka̱n yɛ juɔc Gargɛɛkä. Nɛy ti kɔn ti piny ka̱n kä juɔc. Ŋa̱c jɛ wec gua̱a̱r nan mi ca juɔc kä cäŋ jɛn. Thilɛ nɛy ti di̱i̱t luäŋ kä Jinub. Nyɔk. Thilɛ ko̱r mi kän ɛ tɛɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɔ ko̱r kup mi juɔc kɛ raa ta̱a̱ thi̱n wur mi mäni in ti bap dan ɛ kɔ̱w pay naŋ. Guɔ̱k in nuŋ yɛ thi̱n ŋa̱c jɛ. Ni wee ko̱ cɛ wä thilɛ duɔ̱ɔ̱r cia nɛy puɔ̱t mi nyieeny kɔn thilɛ kɔn ti bap kä juɔc kɔn kɛ yuɔ̱ŋ ŋa̱ŋ yuac pua̱a̱m ɛ bo̱r tëëkɛ mi dee kɔn dhal ɛ baŋ ɛnɔ. Ya. Thilɛ ko̱r mi ca. Wä ni ji̱n kɛ wä nhiam cu jiɛɛr ŋäcni ɛ ti kɛ gaan muɔɔr min ma fi thilɛ jiɛ mec kɛlɛ ruac ni ciɛ rɔ. Thank you, thank you, dear brother, thank you. Tɛ lɔc mi di lɔcdun kɔc. Kan yɛ juɔc. Gɔaa lɔŋ. Kan yɛ juɔc. Kan ni juɔc ŋa̱c jɛ ni ɣöö nyin ku la ŋa̱th kɛ la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ciaŋ la guɛyɛ kɛ bas, di ni ɣöö la palä ni ɣöö a puɔ̱nydu a puɔl bi kɔn li̱eŋ ŋuani tit kɔn dee dhɔran dee yar. Bikɛ la̱r dee kɔn te piny tɔ. A bi dhɔran ba gɔaa bä na luäŋ kɛ mi gak rɔ̱diɛn jɔwdu nɔmɔ dämɛ tɛɛrɛ jɛ ko̱r mɛ kɛɛliw dämɛ thilɛ ji̱n tɛɛr ti ŋuani dee jiääk. Thank you, dear. Thank you. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ. Gɔaa, gɔaa. Ani jɛn guur ba jɔw dɔ ba la tam jɛ ni kɛ mal. Yeah, thank you, thank you. Gɔaa, gɔaa, gɔaa lɔŋ, gɔaa. Di ku naŋ raar. Gɔaa lɔŋ. Ya. Malɛ mi gɔaa lɔŋ, malɛ mi di̱i̱t cä luny jɔw. So jɛn anan a bek kä ŋäran ama, dear brother, thank you. Kɛ ci nɛ kɔn ci kɛ lɛ bä nɛr. Jɛn a bek kä ŋäran ama lat ni celebration. Tɛ lɔc mi di̱i̱t, tɛ lɔc mi di̱i̱t alɔŋ. Tɛ lɔc mi di̱i̱t alɔŋ a ɣöö ca nɛy tin kɔn in ca nä, nɛy ti kɔn in ca nä baŋ. Nɛy ti kɔn in ca nä baŋ ɛ kumɛ mi jiääk. Kumɛ Salva Kiir mi jiääk kɛnɛ nɛɛkɛ. Ala family. Government mi ci ji̱ kɛ rol rɔ ɛ family. Government mi ci ji̱ kɛ rol rɔɔdiɛn ala ɣöö kɛn. Kua biɛl wei, ciɛ bɛɛr wei. Ca kulɛ kɔc wukädiɛn. Cual kɛ rɔɔdiɛn i̱ kumɛ. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ respond ci ji̱ kuec ca ŋuac ci kɛ respond kɛ jɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar nɛɛn yɛ yɛn diaal nɛy diaal ti te gua̱a̱th ɛmɛ ti a Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Ba raar kɛ celebration. Ba raar kɛ celebration. Ba raar kɛ celebration. A nɛy tin kɔn in ca ka̱m warning. Mi nɛn yɛn a tekɛ cuŋ ɛ brigade nan te cuŋ gua̱n nan te thin. Bi rɔ̱diɛn wek kä nɛy da̱a̱n diɔ̱k tɔ̱ rɔ̱diɛn na kulɛ ka̱m warning i̱ di̱i̱kɛ. Lakin bi ba tɛ jäl cä rɛy pi̱u. Bi ba tɛ jäl ca wä bɛc ni mɛ ŋäc ram kɛɛlɛ. Bi ba tɛ jäl cä rɛy pi̱u. Yɛn ca te bia kään ala wee jɛn cia ruac nan ca lat cia jɛ liŋɔ. Ɛ cɛ bi la wä ka̱n ɛ la lär wee gua̱a̱r. Jinubä Sudan cɛ bi la wä ka̱n ji̱ kɛ ka̱n kɛ la lär. An mi wee wee tum gua̱a̱ bɛ wee tum thin ɔ. Bi gɔy kɛ bikɛ luɔc ni Maŋuɛl. Gɔy kɛ bakɛ luɔc ya Maŋuɛl. Thank you so much. Nɛy diaal kɔn ci ben ciaŋ a ben guiy gua̱a̱th ɛmɔ. Thank you so much. Ci lɔcdɛ tɛth bä rɔɔdɛ ga̱r raar. Jiɔni mama ni diaal kɔn a thin nɛn kɛ warɛgak. Baba ni diaal kɔn a thin nɛn kɛ warɛgak. Nɛy diaal te gul gulä. Kɛ wee ca guurikun ca kä ŋuɔ̱t. Ca gaatkun ca kä ŋuɔ̱t. Ca mänkun ca kä ŋuɔ̱t. Jiɔni yɛ kapɛ wi̱c Juun Nhial kä buɔ̱dɛ, aleluya. Kapɛ wi̱c Juun Nhial kä bia wek, aleluya. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kɛ ɣöö tëë diaal tëë kɔn tëë la̱t kɛ rɛy muɔ̱th. Ciɛ thilɛ gua̱a̱m a ba kɛ respond thi̱n. Jɛn cikɛ cop kɛ ca kä luɔc yɛn nɛy ti kɔn a ŋa̱c kɛ thuɔɔkɛ. Thilɛ mɛ ŋot jɔ̱ɔ̱r. Jɛn liɛp kɛn ɛmɛ gaatkun tin kɔn cɔal kɛ ji̱ party kä duun in guur yɛn ɛ. A jɛn a liɛp kɛ kɛn. A jɛn a liɛp kɛ kɛn nɛmɛ kɔ jɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ guiy dɔ̱ŋ ɛ ruac yɛ lat kɛ Salva Kiir ca ɣä moc kɛ ku ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar. Ca bi wee jɛn ni thuɔ̱k cɛ pɛn thi̱n i̱ gua̱a̱dɛ. Cɛ jɔc ɣöö kumɛ mi jiääk mi näk cap. An cɛ nuɛɛn kɛ nuɛɛn mi di̱i̱t a lar yɛn i̱ gɔaa cɛ nuɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Li̱eŋ message ti kɔn a lat kɛ tämɛ ji̱ kui̱ ca̱ŋ waa wee nan a kukɛ respond kɛ jɛ kä investigation ca lat rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei kɛ nɛn ca nɛn i̱ kumɛ SPLA-IO ciɛ ma cɛ nuɛɛn kɛ nuɛɛn mi kä nyin nɛn a lar yɛn i̱ gɔaa. Cɛ nuɛɛn kɛ nuɛɛn mi kä nyin nɛn rɛy wec kä Jubɛ tämɛ la ran a go̱r ɣöö mi tɛk a marɛ mi cɛ täth derɛ kap wi̱cɛ derɛ naŋ ni ro̱l gua̱n. Cɛ nuɛɛn kɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛn diaal kɛ nɛy tin diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä ca ŋa̱c kɛn wee cikɛ pel. Ca ŋa̱c kɛn wee cikɛ pel. An ba lar kɛn kɛ lɛp yɛn puc wä kän kɛ nyieny kɛ ɣa̱c ɣöö. Ba lar kɛn kɛ lɛp yɛn walɛ ɣöö kän nɛy ko̱r tɛɛrɛ ni kɛ ɣa̱c ɣöö. Mëë la ka ci wanɛ ba wä thilɛ mi cɔal ɣa̱c ɣöö. Anɛnɛ kɛ la ɣöö jäl kɛ kɛn commissioners kiɛn tin kɔn. Counties commissioners la nyin government tin kɔn te rɛy wec jäl kɛ jiök kɛ naath kɛn te mëë la yɛn ɣa̱c ɣöö dun ɛnɛ ba bi di̱t wee ɣee. Ma idun jathin. Ma ca naŋ. La ɣöö ciaŋ kɛ gaat ɛ jiäk. Ciaŋ kɛ di̱t wun i̱ jiäk. Ɛn ɛ ti kɔn i̱ ca rɔ̱diɛn. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ biɛl Salva Kiir Mayardit. Gat köör gat luaakni. Duɔl la kɛ naath kä la wee jiön naath. Ay ɣöö dun te mɛ nɛn yɛnɛ. Thiec ɛ naath, thiec ɛ di̱t diaal, ay ɣöö dun nɛn yɛnɛ. Nɛ kun te kɔn dee te wanɛ mɛ te ko̱r kɛ yɛ kɛɛl ciakä nɛ. Kumɛ canɛ wi̱c ri̱i̱t. Nɔn. Ba tiɛm na gɔaa bia wä thi̱n ɔ nɛ Bol Brown. Riet in ci lat wä ruën Bol Brown ɛ riet mi jiɛ lakin cɛ i̱ bi respond, ca i̱ respond nya lel ka̱y. An yɛn nɛy diaal kɔn i̱ cia rɔ bɛ luɛŋ kɛ lep kun cɔr nɛ. Bi jiɛkdɛ bal kä yɛ. Bi jiɛkdɛ ba bal kä yɛ. Jiɛkdɛ ba bal kä yɛ. Anɛ thank you so much yɛ marɛ riet cɛ lɛ luɔy tɛ luɔy kä ruadɛ Kuoth marɛ cɛ kɛɛl kä yɛ.